guys, good morning. Tei jotono ani channel lo nongno lamsogo. Tini hengke jeng ekdom birat ekta kam nangne agunai paran theke Omorpur gana sesoaw thangdongo. Nge tamung laino ekdom bad news no kaisa khobor chin parani. Engkai tho thange no salaisine jaga buti obostha norokno details first to last nai tongde kahini saiman nai. Engkai naya hangke konfan chap manglak nge tabuk nongno kholok sayako ekdom direct sesoaw thange agunai norok bai malai laisinai. Suru koro. Pakoktoy bukuksom ini update kay belay khairok machisa huay tulasikor amtaini takuk olendro deb borma bo setua kawimi o sambi khayai kajak khaimani mo bini bekra tei bekra jak hingkai tei mo tei parani lokorok hingka jaga bo samri phaimani prai dirgo 2 bosor doiria jaga samri tongo hingkai nukhungo rang puisa ni obab ungma bai bo fatar haste mane Shillongo samung khaina thangsani bihik Lakshmi Devi Jamatia borobo kamai thangka hanai kothoma tabuk seng buskango nailainai bini buma bufana senglainai bo jaga budike kamaka bahike kamaka bwsai takbo o jaga present kriko bwsai Shillongni phai tongmani khanao hingke phaipuru hingke bini statement alainai tabuk seng tho buskango buma buhani statement alaigena bahike Lakshmi Devi Jamatia borok kamaka chelabai de khar thangka natamo tei borok tam khaike buskango nailaigena kaka hingkai nini sajak Lakshmi Devi Jamatia no nogo norok naitugui maya tongmani hini khanamani mane bo byang kamai thangka na bwsai tongna bini bwsai ni bung khatamo Olendro Deborma na hingkai nini sajak tabuk no khujda mangkha maya ko hingkai bo din no hoite toma bo बुधवार 3টা দখল বলতে তিনি শুক্রবার না তিনি 25 তারিখ তিনি 25 তারিখ 15 মানে 13 তারিখ নি সারি নি 3টা দিও কমা খাতা 13 তারিখ নি 13 12 2023 সারি নি 3টা 3:30 নি বিসিঙ্গ বকমা খা গনো কমাবি সারি গনো না তো লাইখানা বলে বনো হ্যাঁ রুতুক লাইখা আংকে তামো হরমাক মানে নে লক্ষ্য তোমার খানাখা ইয়া থাকবাইলা Hui thakbai chalabai thakbai put. Jember apa ke tepal malalia. Hai urung atong aja lah. Aja chalabai thangpai ke oselani ke bihik datong. Bihik tongo. Busam mang datong. Oselani bung tamo. Jitendra Jamatia bukan bung. Bung Monmohon. Batu tak ketal nama nih. Duto to bufata. Ngani samil ke tabu in present no kroi no kroi ngano bono khobor dika dika tabu ta hen bo borok bang phairan ni sa no phai tongbo to borok phai tong ngai ni sajak Lakshmi Devi Jamatia bai norok kuno contact rok khaijan emar phone da tongin hani bon phone to mon na tok ripela ke ang bon yaw phone skiring ta ma phone kroi man kuno jogajog bijinno Engkan neng bono tam kesana musong, balu korokna neng tam kesana musong. Ang borok namba, nawo malah keto nawo phai di hima nai to. Kiba, ngeta lu korokna jenung nai rongna tam sana musong, bana borokna nuk tong kha jen kun jaga pano phata haste panang situng. Ngken lu korong toy ro phela. Mana nuk khakai? Nuk khake. Norok bai jogajog khainai. Norok ni number? Hake panang. Nong ni number mari ni do, nong number. Nongkai norok serai kana bufa engko kakani bu mungtam bu Binarakal Jamatia buma Rana Soki Jamatia ni khukti norok serai kana makana busajak Lakshmi Devi Jamatia kemaya actually bote kumne chalani yagromoi khar thangka nai khanaka osla je khar langnai ni bu mungkai Jiten Jamatia bufan bu mungkai Mon Bahadur Jamatia village Yes, blok ngai sem Seswapara ngai yes ompi blok bo ompi जों tabuk phaisok paika Omorpur Seswa kami ngai je
uspoto Lakshmi Devi Jomatia ni nogo hingkai besai hingkai Olendro Debborma bin para hingkai khwai Tulasikor Manikchu kami besai hingkai samungni bagai Shillongo thangjak hingka asani bihik bono yakarei tekmuni sala baikai kharka hwnei kotoma mangkha hingkai o chalani bumung hingkai Jitendra Jomatia hingkai Jiten Jomatia kharnai bwrwini hingkai Lakshmi Devi Jomatia hingkhe norokno ang screen o number rinai tumung norok bono jekono jaga phan nok tongkhakai o kokduk number bai kwrwng nangtong bwskango norokno bwsai baikai bwsaini khuktwi norok saimanai twigo mo hingkai Lakshmi Devi Jomatia ni nok hingkai tabuk songoro phaijak bini takhuk bukhuk so jotono hingkai Olendro Debborma tabugo nogo sopayako phaigai bini thani cheng statement nalai Lakshmi Jomatia Devi je nungnai bono romi tonitho je jakon tongtho ang bono phaina phainai nung khabin kai Lakshmi Devi Jomatia nung khabin bwsai bin ang khabin bwsai an bumga Olendro Debborma para khwai Tulasikor Rajnagar nungbo para kaje phaimane ang siswa parawa ompi siswa wa hingka nungmo jaga samri tongman ang oro chamri tongkhoi mane hingka nono tabuk nung lukorno kesaro ang lugro ta kasa jago je bo nungai romi tonitho ang na phaina banna tise phai ase butike kharka nungkhe bor tonga samoi ang bairawa samukhain thangta bono rang rok ron hambe kichang samukhain mo tongmon bairawa samukhain thangai bono rang rogo rang hoy tongman bo sating thang go kumla thangbai bokha thangata ang le sisilia ang bairawa phaina sajak bono sajak bairawa phaina sajak na singlia bo thang pake angka hingka tabu lukorno nungga bono koine bono je nungnai bo je nungai romi tonta ang bono na phainai hingka screen number dijak screen number rijak ini number sari 8431437290 8431437290 hingka bosanga kore screen number dijak tongo norok tumung kebol Lakshmi Devi Jomatia te Jiten Jomatia nam nuk tohakai or photo dijak tongo norok bono romboi bini bwsai Olendro Debborma bai contact khai bini screen o contact number dijak tongo